neli Claret Beypi, pini abirta angton pen arju-ik tha. Angton pen kevang kanghu keche kebe aso atum Karbi Anglong arlo prekjam ahavar along boha nangdosi longle phelang nangkacherai pu alam ke lam kimi kalilo. Jasemet PGR VGR alongle along sitame keche kebe aso atum si cherai thip. Bangso ajok keche aso atum aphai nangchanbomsi beha bepar pen chenglok ason ason asai do anta Karbi akhei atum ke choklem chodam varsai avesi keche kebe aso atum si cherai lap anpinlo. Ningkan isi vanlet, ningkan hini ta kini ko, kethera ko ini hanjang, dolo bangso kachesong pinang Congress padet, lapen along along hari hari aton kami nelitum ke-ik bomlo, kami council atum abang labangso subject dobok pa, pakilok pen, laso media media lo, so je pala ni abok pa, pa, kita bang, kita pe, kethera ko ini hanjang. Laso pen ajok Karbi Anglong aron lapen Karbi hamphang asong thurpaksi PGR VGR alongle along aron re pen kedo thip akeche kebe atum aphan tharli nangji pura aphong aphong kachesong pedolo. Rat kachesong so luksodak theklongsi KAAC along Seronghoi along kangni atum penap penapdik pen amatsi PGR VGR angkang arlo kedo atum aphan ketharliji aphan notice pale lapen tharli ponvekpo pusi rat aphan lamthe chechak ponlo. Bonta halabangso alam chak pini arni an ke ningkan hini plengkailo. Sitame ketharli asai kepachun thekthedet aputhak ning kipu ning ke-oi chepaklangsi pini Chiti niphai throk arni Diphu Rongkhelan along prekjam hamphang asong atum chesengsi dharna kangni pen kachesong pon abirta nanglo. Phuloni lapen Borjan, West Karbi Anglong abangke Bothamlangso lapen Omlung abangke kedamtang Longte isi abangke itum labangso sit-in demonstration abang itum nangpi ponlo. Laso sit-in demonstration kepi pon labangke jasemet pen thake PGR, VGR alam ke. PGR, VGR abang labangso eviction notice pidet pen eviction camp po punon, punon pen anta Karbi Anglong Autonomous Council kachobailok. Biri ingkai po pulilo, labang ta tender call lo, 5 crores and 35 lakhs approx ada tender call lo, halabangso biri kangkai ta pini ana ingtonkoklo. Uttar Borbil along non erset prungset alangtum dak Karbi Anglong Autonomous Council kachari a CEM kehai aphan langplot. Karbi akhei pen langplot, lam kaningje Uttar Borbil along VGR along nangdo, nangkedo chot atum anta la nangkelangplot tame halaso Uttar Borbil along VGR. Bangso kachesong along rat sai klembang Litsong Rongphar ahin pen kaningje pon ateng ke Council along thangbak be Seronghoi raikrim chot abangke chokche. Methang alongri longle phelang cheraikom thek nangji, jongsi Seronghoi raikrim chot thangnat asai ta dengponpe pulote arpu pen che-ora keklem thek atum aphan le pek pon thurong non pusi pachini pon. Labangso sit-in demonstration abang itum nangpi ponlo. Laso sit-in demonstration kepi pon labangke jasemet pen thake PGR, VGR alam ke. PGR, VGR abang labangso eviction notice pidet pen eviction camp po punon, punon pen anta Karbi Anglong Autonomous Council kachobailok. Biri ingkai po pulilo, labang ta tender call lo, 5 crores and 35 lakhs approx ada tender call lo, halabangso biri kangkai ta pini ana ingtonkoklo. Uttar Borbil along non erset prungset alangtum dak Karbi Anglong Autonomous Council kachari a CEM kehai aphan langplot. Karbi akhei pen langplot, lam kaningje Uttar Borbil along VGR along nangdo, nangkedo chot atum anta la nangkelangplot tame halaso Uttar Borbil along VGR along nangta eviction keklem aphan alam chethan thelang. Phuloni circle aphan nangta thangna toyani lapson ketoi pon halabang theklonglelang. Lapen nelitum la chiklo jon jonni abang asapso gap kedo adak dokoklo, halabangso adak kedo bok, kedokok abangke la jasemet pen abangke hidi apor, sok apor lapen la hidi hai, lahai sai kachotiki apor halaso masi adak enchetsi rat pen chingki thanlo. Chiklo jon bak aphi lo mane laso apotsi pu, laso aphi si puthot kachesong ajai mek bang chengponji. Longle phelang PGR VGR alam ke helo Karbi atum kachesong padulo. Hemprek ta jakong si kehang chot. Ilitum kaprek kaprek ta avarsai si kiri chot tame echethe lapen amut pi angkur isi akhei along kesung pulo tangte longle henlo pu lasi labangso longle jasemet la PGR VGR alam abangke ingtonponpe lapen labang chesongpon thibi pu halabangso ongthunsi pini. PGR VGR alongle along ahokpet tharleji ma, tharlelelo ma. Tharleji pulote mentulo ketharlepo. Prapjin pen pachini pon nangji. Lapen jongsi PGR VGR alongle along tharle pon thekthelo pulote mo kevangjilang arni kachesong soluk sodak dokok pulote KAAC kachari atumsi adai che-en nangji pusi kachesong apinpo atum ningje pon. News report, KTV News. Sixth Schedule long live! Sixth Schedule. Kedamtang Chiti niphai throk arni lakha ingkoi ra isi Borjan constituency angkang Hidipi Sekari Kathar mate Moheswar Kathar pathu aklam along BJP rat chari asong pen mass joining amei kepaman pon. Pilo, alangli ko pilo pu chipu pilo. Rajen Timung kakuan ya nang keklem di pame. Extra. Kumalo ya, wala churu ke, kumalo. Kita kan bagian tu dia ko, bagian tu pakai, bagian dia ko, nang ke hai ke. Dia mau ya lang ke, saya tu ni tu si kita lagi. Ipi aoksi lo, akrong pilo, kachethan ko ke, laso pilo, ni don kon aoksi lo la. Lasi neli ta mathasi Rongplimplam a-PS along abangke APHLC neli lam kekroi atum, atum sar atum alam kekroi. Ako kali atum pen itum chingki chethansi ini para pen neli tum alam. Lapen ada tujuh kali social media, social media kan nama sih? Banyak kan tadi. Pini sini kachingki. Kola alangli MAC mene utang ke neli pen neli pisa. Alangli neli pisa aphan chini dai Santiram Kramsa aphan mante. Kola atumsi alangliphan ta MAC o campaign pilo. Ike ne bang chomatha chi wa suma ke ne bang Martin ai pilo thak pipa. Hem apoisa chonghu ponpo. Lalo campaign nangpipo. Neli na auto chingponpo, jam si thai ponpo, lalo campaign nangpipo. Labangso amei along Borjan Mondol Committee pensi chepatirpi ponlo. Jaimek ateng pen aluhi sarpo CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan kangthum karni deng ponlo. Lapen thengpi aklim tame i ponlo. Adunthu Sondor Tisso meiphu Borjan Mondol Committee pensi mei chari ponlo. Lapen Bapuram Rongpi kongchunbang tame cherapdunlo. Labangso amei along aluhi aman pen chetongdun EM Surjya Rongphar lapen MLA Dorsing Ronghang lapen Roland Killing, District meiphu pen danglok penang an kethe keding atum chetongsi akimi chepa-okdun atum aphan deng ponlo. Stop that! Ladak ke lasi border havar Karbi Anglong, West Karbi Anglong ke Karbi atum along le lapen ku hodak Manipur, Jharkhand, Orissa pen kevang tribal atum aphan ke nelitum tik ke longle phelang dim klok tek nangne don nangne don. Tek nangne, tek nangne. Nelitum ta pek pek, nangtum ta pek nangne, pek nangne. Lake itum, Inglong aso ta, Karbi atum along le, Karbi atum ahaman pusi, constitution along, along chetok nang don nangne don. Don nangne don, APHLC atum kachelai, yang thake, mandal ke pupuk, yang atum kata, lake, lutu ke kata. State Election Commission atum kaconduct ke, Council Election kaconduct ke chokche. Bangso amei along Borjan APHLC Youth Committee dihin Rimbang Sarmen Kramsa ahin pen japonsi bang 300 sose chepa-okdunlo. Lapen CPIML kedamtang MAC kilik ahut candidates Kolom Teron pen abitung atum chepa-okdunlo. Adunthu Congress I pen arphek adong polling station meiphu pen cheng tame chepa-okdunlo. Labangso amei along pangrumpet bang 1560 sose atum BJP asorkar development akam keklempik ajok ning chethe kedo ajok CEM Doctor Tuliram Ronghang kejapon along chepa-okdunlo. Solar project yang lebih. Dan sumber bhagavata mipiklo. Naka tum lo manager ayo na kente. Ya, solar project bilo pulang ke. Ya, kedo anta. Ore luar sailok. Number one. Number two ke, solar project bilo pulang ke. Atu karayan ke, helan bang ko. Anton sekarang berpo. Nomor kethom ke, hodak kedo atum an ke, current atum pinang melo, ake joy ke kethom lo ko. Mominpur abangke council asor ta, dak council asor ta revenue longdunpo, ingkedon atum ta solar pen longpo, hydro project pen longpo, longthom hydro project longpo, longthom council, a forest council along pen, la longthom pen, longthom pen, ladak siri siri yang local pen ke api council. Orang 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 atum ke 20,000 crore. La orang orang ke orang orang sai kan suri crore ke council ke itu itu long percent percent. News report, KTV News. Pini abirta ke la-ansi kangtonlo, dome thakme, kardom.